Fólk með sirri í boði Erbjörúm. Komið blessu og sæl. Karlmenn sem oft þurfa að pissa, svíður stundum, eru með blöðrubólgu einkenni og fleira slíkt vesen, eru ekkert endilega að tala þetta við aðra. Þeir fara heldur ekkert endilega til læknis, þeir harka bara af sér. En það borgar sig ekki að bíta af jaxlinu og bölva í hljóði. Við ætlum að ræða karlmenn og krabbamein í dag. Það Mottumars. En Mottumars árvekni átak Krabbameinsfélags Íslands gegn krabbameini karla. Og hérna eru aldeilis góði gestir. Það Tolli Morsteins, myndlistamaður og söngvari, og Helgi Pétursson, söngvari og myndlistamaður. Við geta bæði málað og sungið þessir herramenn. Og þeir eiga það sameiginlegt að hafa fengið krabbamein. Og hérna læknirinn sem hefur sinnt þeim báðum. Það Eiríkur Jónsson, yfirlæknir þvagfæra skurðlækningadeildar Landspítalans Háskóla og sjúkrahús. Helgi Pétursson. Þetta rosalegt verkefni. Langur títill líka. Helgi Pétursson hefur þrisvarsinnum fengið krabbamein og Tolli einu sinni. Og ég hef meira en þú. Já. Ég svona auka aðild að þessu. Helgi P, byrja þú. Þín saga hérna ekki sérstaklega þekkt. Nú ég búin að hitta þig og rabba við því í gegnum árin, en einhvern veginn vissi ekki fyrir en bara alveg nýlega þrisvarsinnum hefur þú verið að berjast við krabbamein. Já. Það þarf svo sem ekki að vera að æpa þetta neitt út á torgum þetta allt saman. En já, þetta bara staðreynd og ég lít svo á að ég hafi þrátt fyrir allt verið heppinn, þó maður geti kallað það og hérna þó að læknandi segi nú við mig að þetta sé nú orðið gott hjá mér, að þetta sé alveg nóg í bili, þá fekk ég fyrst krabbamein í blöðru 94 og það var alvarlegt og sem betur fer þá má segja eins og það svona má meira líka þannig að það var svona eins og bara klasi, berjaklasi, eitthvað sem að sprakk, sem hafði vaxið út úr veggnum á hérna blöðrunni og sprakk og þannig að ég pissaði bara blóði og þá náttúrulega kom þetta hafði ekkert náð að hérna breiða meira úr sér en þetta og þetta náðist og ég slapp fyrir horn þarna. Og síðan var ég bara svona í tekki og því öllu saman eins og gengur en svo 2009 þá fæ ég í blöðruhálskirtilinn og með sama hætti einhvern veginn komu einhver einkenni, blóð og svona sviði og annað og ég náttúrulega komi með þessa reynslu, ég tók ekki neitt séns þannig að ég fór náttúrulega strax að láta vita að það væri einhver fjandinn að gerast og menn fundu þetta og niðurstaðan var svo að skera þetta í burtu og síðan fekk ég svo 2013 í ristilinn og með sama hætti þar var blóð í hægðum og slík einkenni og aftur bara maður hugsaði þetta með sín hvað að gerast þetta en maður verður bara að bíta í það súra epli og bara fara og gera eitthvað í þessu og hérna svo náttúrulega ég var svo sem alveg róleg og mér bara þetta brugðið fyrst þarna 94 náttúrulega miklu yngri og með ung börn og annað en svo kemur þessi reynsla þannig séð og líka mikið traust á þessum sérfræðingum. Það náttúrulega, þessi menn vita alveg hvað að segja og þetta fólk alls saman. Þannig að ég eiginlega bara hef alltaf bara fleygt mér í fangi á þessu fólki og gert svo bara eins og það sagt mér að gera og það það sem að skiptir mig í máli. En nú sá maður allir í fréttablaðinu helgina að það eru til 200 tegundir sjúkdómum sem að hafa yfirheiti krabbamein. Við getum verið að tala hérna alls konar mismunandi sjúkdóma. En þetta þrenns konar krabbamein sem þú fékkst, það alveg ótengt. Já. Og hafði verið krabbamein í saga í krabbameins í fjölskyldunni? Já, bræðurnir mistum móður okkar mjög unga, hún var 42 ára úr krabbameini og það búið að rannsaka það var engin tengsl þar á milli. Nei. Heldur. Já. Þannig að þetta getur gerst svona.
Ertu hraustur og hress í dag? Sérðu? Já. Já, ég er bara allt í þessu fína og eins og ég segi, maður bara segir 7, 9, 13 og vonar að þessari törn sé lokið. En Tolli, hvernig var þín törn? Því að nú ert þú svona ímynd hreistis, allavega í mínum huga, kraftur og trú líka, jú. En sko, maður sér málverkin þín, fjöllin og krafturinn einhvern veginn og svo allt í einu frétti maður að þú hefur verið að glíma við krabbamein. Já, mitt ferli var nú svona þannig að vissulega hafði maður átt við svona pissuvanda að etja, fara að vakna á nóttinu og fara að pissa. En það var ekkert það sem kveikti á perunni hjá mér. Það var svona eitthvað sem bara, maður, þú veist, svona eins og orðið á götunni, já, þetta fylgir aldrinum. Já. Þetta að fara að vakna og 2-3 á nóttunni. Og maður tengdi það ekkert, eða var kannski afneitun á það, að það geti tengst eitthvað einhverju þarna niður í korinu, sko. En málið er að ég hef verið í ágættu sambandi við heimilislækninn minn og farið þangað í blóðprufur og svona eins og menn fara með bílinn einu svona ára og læti tjekka á blóðinu og læti lesa þar og þá kemur hann til mín og segir þetta er allt rosa flott nema einhver gildi þarna sem getur bent til þess að er eitthvað í gangi í blöðruhálskirtlinum. Og hann vísaði mig til sérfræðings inn á spítala og kollega hans Eiríks og það er sem sagt farið og tjekka á blöðruhálskirtlinum og ég svona, menn þreif á honum og finna, þetta er mjög bólgið stykki og gildin of há en það er ekki þar með sagt að þessi komið krabbi í þetta, sko. Þannig að menn gruna þarna blöðruhálskirtilinn græsku bara í heil 2 ár liggur hann undir stöðugum grun og eftirliti. En hann hefur sem sagt, það hefur ekkert gerst neitt annað en það að gildin að rokka til og frá og ég að reyna einhverja homópatíska leiðir við að éta þetta og éta hitt og svona og ágætt að vera að gera sitt, sko. En svo ég staddur í Skotland á hugleiðslunámskeið og þá gerist það að ég pissa blóði og þá hringi ég kem heim og ég hringi beint í lækninn. Hann kallaði mig beint inn og ég skannaður, það er farið inn og þetta myndað og skoðað og þá segir hann, nei, það er ekki blöðruhálskirtillinn, þetta er blaðran. Það eru blettir þarna, það er sýkt svæði, þú ert með krabbamein og við verðum að taka það alvarlega og en þetta er á byrjunarstigi þannig að það var farið í það að reyna mjög merkilega aðferð sem er svona ökológísk, þetta er svona mjög náttúruvæn aðferð, það er að segja þeir taka hálfdauðar berklafrumur og það er sprautað inn í blöðruna til að ræsa svo ónæmiskerfið þannig að það fer í gang og það er komin óboðinn gestur og það fer allt á stað en þá taka þeir krabbameinið í leiðinni og þetta hefur gefið alveg, er ekki rétt, þokkalega reynsla af þessu. En hvað, dugði þetta? Ekki í mínum dæmi, þetta er dálítið svona, þetta er auðvitað dálítið hernaður, það er svona strategi í gangi, menn þetta er 3 mánaða meðferð á þessu sviði, þá er farið og skoðað árangurinn og segir, jú, þetta er að breytast, það er að mýkjast þetta svæði, en við erum að sjá 2 punktar sem ég hafði ekki séð áður. Hugsanlega eru þeir nýir eða ég hef bara ekki séð þá. Vegna þess að þeir sjá ekki allt. Þetta er ekki alveg hreint eins og þetta sé bara leikhús og með sjá sviðið allt, sko. Nei. Þeir sjáu svona, þetta er ekki eins skýrt og maður heldur kannski að það sé. En menn samt að sjá sitt besta. Þannig að niðurstaðan hjá þeim, ég var búinn að taka það ákvörðun, alveg eins og þú, þetta með að treysta ykkur. Að ákvörðun læknisins myndi ráða, en svo barðist ég auðvitað hæl og hnakka með alls konar svona mínum aðferðum. Og bara, gera mitt. En þegar að koma þessari ögurstund að þessi að það verður, sko, við lítum svo á ef við skerum þetta, þá getum við læknað þetta. Auðvitað er þetta lífsgæða skerðandi en hins vegar bara vegur þetta og metur. Bara,
Já, mér finnst þeirra sko, eins og þeir vera að ræða þetta sko, skerðing á lífsgæðum, mér finnst þessar breytingar sko, það eru náttúrulega alls ekki þess virði að sé sko, að maður degi fyrir það sko. Nei. Eins og hvað ertu að tala um þá? Nei, ég meina það bara, verða breytingar, það er ekki sáðvökvi og slíki hlutir, þannig að þar verður breyting, en eins og sé, það er ekki þess virði að láta það bara gott heita. Og í mínu tilviki þá fannst mér þetta alltaf vera svo klárt og kvitt eiginlega. Það var bara ljóst að ég var bara með þetta og þetta er bara svona og ég hafði svo sem ekkert val annað en einhverjar mismunandi hugsanlega aðferðir. Það var þessi korn að fara út í Svíþjóðar og jú, hugsanlega einhverjar lyfja meðferð. Mér fannst þetta bara vera hreinlegast að taka þetta bara. Já. Þetta sem þið áttu sameiginlegt þetta krabbamein í blöðrunni var annars vegar hægt í tilfelli Helga að meðhöndla án meiri háttar inngrips. En í tilfelli Tolla byrjar maður alltaf að reyna vægari inngripi. Eða jafnvel aðhafast ekki en í hans tilviki var ljóst að það dugði ekki til og þá vildi maður ekki missa af skottin á refnum. Ja, nákvæmlega. En í tilfelli eins og þessi nefni blöðruhálskirtils krabbamein þá stóð það náttúrulega líka til boða að hreinlega bara að fylgjast með framvindunni eins best maður getur, það sem við kallum svona virkt eftirlit, staðbundið mein, en þá maður líka í því að tala krabbamein sem með gildishlaðið orð og erfitt að segja þú ert með krabbameinin, hafðu engar áhyggjur af því, en það virkilega raunveruleikinn að margir þurfi ekki að hafa áhyggjur af því og maður getur fylgst með því, en orðin sem við erum að nota, það eins og maður segði konu, hún væri bara pínulítið ófrísk, skilur, hún lítur á það sem rökleysu, þannig að hugtökin oft erfið, þannig að maður er að nota svo hugtök sem hafa svo mikla merkingu, það bara maðurinn hérna í götunni fyrir ofan mig, hann bara dó úr þessu og þú ert að segja mér þetta, ég þarf ekki að hafa áhyggjur, það er þetta sem við erum í eilífri. Já, þegar við ræddum þetta og mjög slíka reitt sem ég veit endilega taka fram, við fórum og hittum Eirík sko hjónin, ég og Birna og konan, það skipti miklu máli að ræða saman og einmitt þessi umræða sko að, jú, það er kannski allt í lagi að taka þarna einhvern séns eða sem sagt fara í eitthvað svona virkt eftirlit en þá bara kemur svona spurningi hvernig sefur maður á nóttinni sko. Menn þykjast vera eitthvað voðalega töff og taka þennan slag sko, breyta mataræðinu og gera einhverja svona hluti en hvenær er þetta að grassera, hvað er að gerast? Þannig að þú vildi bara fara alla leið og láta bara taka þetta, þó að það væri einhverjar aukaverkanir og einhver skerðing á lífsgæðum, en þú myndi þá vera á lífi? Bara klára þetta. Já, og hugsa svo bara eitthvað annað. Já. En þetta með að pissa blóði, sko, er ekki margir sem að halda að það sé bara dauðadómur og sér blóð í hægðum eða blóð í þvægi að það er ávísun á eitthvað rosalegt? Í fyrsta leið þá maður vill alltaf taka það alvarlega en það er ekki, og þetta er kannski algengast ástæðan fyrir þeim að pissa blóði geta verið sýkingar eða góðkynastækkun á blöðruhálskirtli. Þannig það er ekki endilega ávísun á krabbameinin. Það hins vegar getur náttúrulega verið læðing frá nýrum, þvagblöðru, blöðruhálskirtli og maður vill alltaf fá allavega útiloka alvarlegar meinsemdir og þannig að það skyldi maður alltaf taka alvarlega en það er mikilvægt að átta sig á því að flest einkenni eins og frá tíð, faglát og vaknum á nætundar, algengast þetta vegna góðkynja vandamál. Þannig að það þarf ekki endilega þýða allt sé að hrynja eða þú setur með krabbamein. Það er það að því oft er tilfinning, kallar hugsaðláttið þannig, ég er alveg til í að fara til lækna og tjá mig alveg en ég vil bara ekki fara, ég vil ekki fá okkar greiningu. Nei. Og meðan ég fer ekki þá fæ ég ekki greiningu. Já, þá þarf ég ekki að hugsa um þetta og ekki til af. Þetta er bara ótti. Já. Þetta er bara hvernig mannkynið og kvenkynið er ólíkt eins og sagði. Ég held að líka bara karlmenn eiga erfiðara með að gangast við ótta en konur. Já, við viljum, við til að gera saman, við viljum bara ekki fá greininguna því það bara er vesinn. Við erum með svo öflugt varnarkerfi. Ekki láta segja þetta við mig. En býtu, karlmenn sem að núna upplifa það að vakna gjarnan á nóttinni til að pissa
þeir geta annarkvort hugsað, já þetta bara aldurinn, svona þetta bara, eða þeir getu fylgst ótta og hugsað þetta er krabbamein eða þetta er eitthvað alvarlegt. Hvað vil ég segja við þessa menn? En þetta að fara í blóðpröfur og láta skoða gildin, bara gera það reglulega. Já, en nú eins og í tilfelli þínu Tolli þá fannst sko meinið í blöðrunni eftir öðrum leiðum, ekki eftir gildinu, en það fannst út af blóðinu, þannig að þetta ber allt mismunandi að, en það er ekki óalgengt að karlmenn eftir miðjan aldur vakni einu sinni á nóttu. Það getur farið eftir í hvað maður er að drekka á kvöldin, ef maður er mikið í kaffi eða koffín inntökunni, þá er ekki óalgengt að maður vakni einu sinni á nóttinu og það þarf ekki að vera neitt athugavert við það. Það er allt til að láta athuga sig. Allt umfram það, eða blóð eða sviðið óþægindi, þá er náttúrulega sjálfsagt að láta kanna málið. En þess ber að geta líka eins og krabbamein í blöðruhálskirtli sem er á forstigi, byrjunarreit, það þarf ekki að fylgja því nein einkenni. En þá kemur það til skjalanna að það er möguleiki að láta skoða sig að mæla blóðpróf sem getur þá leitt til greiningarinnar. Það að þetta gildi sé hækkað þarf ekki endilega þýða maður sem er krabbamein, en það er svona, getur verið vísbending. Það hins vegar, ef að maður greinist með staðbundið krabbamein í blöðruhálskirtli, þá stendur maður frammi fyrir valkostum, heilmiklum pælingum eins og Helgi er að lýsa hér. Annars vegar að við ætlum bara að bíða átekta og fylgjast með þessu, ekki aðhafast neitt, því allt er betra heilt en gróið. Eða við ætlum að geisla þetta í burtu eða fjarlægja kirtilinn með skurðaðgerð. Þannig að þar stendur maður frammi fyrir mjög svona ólíkum valskostum. En það helgast að því að þetta mein er róf margra sjúkdóma liggur við. Þannig að þetta getur verið allt frá því að vera á mjög vægu stigi að byrjunarreit upp að því að vera mjög alvarlegt eða langt framgengið. Sem betur fyrir flest þessara meina þegar eru koma til læknis núna eru staðbundin. En þá á maður líka kvölina, að því maður á völ í þessu sambandi. Og þannig að málið er ekki alveg einfalt. Þannig að það er mjög mikilvægt að maður kynni sér jafnvel áður. Einkennalaus maður sem ætlar að fara í svona prófalat athuga þá er ekkert verið með hann líti inn á síðu Krabbameinsfélagsins eða lesi aðeins þetta bara fram í hverju gæti ég staðið. Og jafnvel þá ég greinist þá það ekki að þýða dauðadóm eða það að það þýðir neinn stór inngrip, bara með sér upplýstir. Áður en þú kemur inn í ferlið. Ég held að skipti mjög mjög máli og einmitt krabb.is síðan hún er mjög fín, mjög öflugar upplýsingar þar og mjög vel framsett og þar geta menn virkilega kynnt sér þessi máli og sem þeir eiga bara að gera. En finnst ykkur menn eitthvað tala saman svona hluti? Konur setjast gjarnan niður og ræðum ferðu til læknis og hvernig er heilsan og bera saman bækur sínar, en gera kall með þetta? Ég hef nú ekki orðið mikið var við það, sko. Nei. Ekki nema eftir á, sko. Við myndum ræða þetta, eftir að við erum búin að vera greindir. En svona þetta sé til umræðu á vinnustaðnum eitthvað, ég held ekki. En það þarf að ræða þetta, er það ekki? Til þess að bara til dæmis kallar taki eftir einkennunum og það þurfi ekki konu til að draga þá til læknis, heldur að þeir bara fari sjálfir. Ég man ekki til þess að ég hef verið að ræða þetta eitthvað voða mikið við nokkurn mann, þannig séð ég ekki nema bara þá sem ég þurfti í raun og veru. Og það skiptir þetta máli að aðilar málsins séu blandar inn í það er eiginkona og börn og alltaf spurning hvað á að fara með þetta lengra. Þess vegna er mikilvægt að frúin sé með. Þá er vitsmun og þörf, þess vegna koma það. Og eru það líka sem að draga kallana til læknis? Já, það er eiginlega tilvísandi aðil heilbrigðisþjónustu, eru konur. Það eru mæður, það eru eiginkonur og systur. Ef þú átt ekki konu, þá kemur systir þín með þig. Mér fannst nokkuð gott sem að Vigfús sjúkrahúslæknir og forsetaframbjóðandi núna sagði sko að krabbamein er fjölskyldusjúkdómur. Það fara allir í hlutverk. Og þess vegna verður sko sjúklingurinn, hann verður að því að sko tilfinningarlegi og andlegi þátturinn getur verið haft mikið að segja í bataferlinu og bara í þessu ferli öllu. Þá þarf fjölskyldan að mynda svona liðsheild þetta sko. Og akkurat eins og þú ert að segja, þetta þarf að vera upp á borðinu sko. Og stundum þarf fólk bara aðstoð við það. Það er mjög algengt sko að það fer náttúrulega heil hringeiki af stað þegar að fyrstu fréttirnar koma. Þess vegna er mjög mikilvægt að aðilar málsins séu inn í málinu.
og að þetta verði ekki eitthvað þannig að menn fara að tala í hálfum hljóðum við komandi, þú veist það verði allir, það þarf einhvern veginn að ræða þetta hispurslaust, þetta þarf að vera upplýsandi og forðast náttúrulega svona yfir dramatiseringu, ég veit ekki, en það er bara mjög eðlilegt að það fer allt á hvolf í fyrstu, svo settlast gruggi niður og þá. Mér fannst þetta að vera eins og í mínu tilviki, ég ræddi þetta við krakkana og Birnu og strákana í músíkinn, svo þess að nánustu vini mína, sko, bara sagði þeim frá þessu. Síðan var þetta ekkert rætt neitt meir. Það var ekkert verið hvernig hefur það vinur minn og eitthvað svona, það heyrðist aldrei. Nei. Þannig að og ég held að menn hafi ekkert verið að velta sér upp úr þessu. Bæði það að þetta þannig sé tókst vel og ég var ekki í neinni sko lyfjameðferð eða einhverju slíku og ekki búin að missa hárin eitt meir en þetta sem orðið en og allt þetta skilur við, þannig að það var ekkert sýnilegt en eins og þú varst að segja, þú vissir ekkert þetta, þú áttir ekkert að vita þetta, þannig að það er bara svoleiðis. Sko. Þetta var bara svona verkefni sem þú varst að takast á við á þeim tíma? Já, ég einhvern veginn hugsaði ekkert voða mikið þetta. Bara þetta er ákveð tími sem fer í þetta og í samhengi hlutan er þetta kannski. Síðan svo er einmitt, ég ætlaði einmitt að mun eftir ég að nefna það að mikil vinur minn Snorri Þorgeirsson, krabbameins-læknir í Washington, hann ég kynntist honum og var með honum í 3 ár þegar ég var þar úti við nám og hann fékk alla pappírana þegar ég fékk krabbamein fyrst og fékk þetta til sín og hringdi svo í mig, þá hafði ég áhyggjur verulega, sko, og þá hringdi hann og hann hringdi bara í mig og sagði, ég hef engar áhyggjur af þér, þetta verður allt í fína, þú ert bara þannig inn í hausnum. Inn í hausnum? Þú ert bara þannig stiltur, innstiltur, sko. Sem sagt viðhorfið? Já, bara viðhorfið. Já. Það auðvitað skiptir máli, sko, maður getur auðvitað lagst niður og farið að grenja, sko, en það er auðvitað valkostur, sko. Já. En það reddar engu. Tolli, þitt viðhorf svona? Já, þú veist, fyrir mér var óttinn ekkert valkostur, ég var bara skítræddur þegar, þú veist, það fer bara allt varnarkerfið í gang og þetta reputation sem krabbamein hefur, þetta hugtak yfir alla þess að flóra er svo powerful að ég hafði raun og verið engar varnir hérna við að ég verið svona gagntekin ótta og þetta tók svona 48 tíma hjá mér að koma svona niður og átta máði þetta er alltaf leið, við erum bara hérna hér og nú hefur þetta sinn gang og ég tel mig hafi verið bara, ég er mjög þakkláttur fyrir það að mér finnst ég hafi verið mjög vel undir þetta verkefni búinn andlega, bara í gegnum þjálfun mína í núvitundarhugleiðslu og þá hefði ég svona betra aðgengi að æðruleysi, ekki að því ég hafi það endað náttúrulega, heldur þetta er hlutir sem menn geta þjálfað. Þú getur þjálfað með þér þetta að dvelji ekki í kvíðavænlegri framtíð, heldur þetta hér og nú er allt í lagi. Þetta er allt í lagi. Já. Þú veist. Og þannig að mér gekk ágætlega að fara að virkja allt það jákvæði í mér og þá getur sem ég hafði til þess að vinna með læknanum í þessu ferli. Já. Mér finnst það skipta mjög miklu máli einmitt svona þetta hugafar og ég veit ekki hvort ég á að segja frá þessu, jú, ég gera bara. Svo fékk ég semst ristil, það krabbamein í ristil og já, eins og ég var að tala um áðan, ég treysti þessu fólki alveg fullkomlega og þetta er sko þvílík séni hver af öðrum og Helgi Kjartan nafnum sem skar mig upp við ristlinum, hann sagði sko, nafni, ég veit þú hefur húmor fyrir þessu, ég ætla bara að segja hvernig ég geri þetta, hvernig þessi aðgerð er. Þú hafa eitthvað svona skemmtilega hlið á þessu. Ég fer svona sting hérna inn og fer hérna inn og með svona skæri eiginlega, svona eins og skæri fer inn, færi náttúrulega hreyfir ristilinn til og alltaf klippi 25 cm af honum. Svo dreg ég þetta svona saman og heft þetta svona bara hringinn og svo pumpa ég bara svolítið loft í raskatið á þér og ef þetta heldur, þá erum við fínum málum. Það er ekki verið að flækja það? Nei, og mér varst þetta fín lýsing og alveg sallarólegur. Á mannamáli? Þetta var bara mjög á mannamáli og það er auðvitað hægt að dramatísera alla hluti og allt það, sko. En þetta fólk náttúrulega vinnur við þetta alveg eins og sko, við sjálf þekkjum það í vinnu, margvísleg verkefni og ef maður bara
horfir á þetta jákvætt og þakklátur fyrir það að hafa þó sloppið í gegn eins og ég bara mjög þakklátur og það búið að svona banka í mig 3 svar. Já, við þurfum að hleypa að auglýsingum. Ertu ekki fegin, ekki gott, þú ert búin að vera meðhöndla þessa menn hérna, ekki gott að sjá það svona káta og hressa? Jú, það það. Já. En efinn oft, það alltaf að tala að það efi viðkomandi, hvað á ég að gera í málunni, það líka efi þess læknisins. Ég örugglega að gera, ég að ganga of langt eða ég að ganga of skammt? Já. Þannig að þetta ekki óskekul fræði og þetta einhvers staðar þurfum við að hittast hérna á miðri leið því að efinni fylgir kona beggja. En við ætlum að fá annan lækni hérna til okkar eftir auglýsingahlé. Það Kristján Oddsson, hann forstjóri Krabbameinsfélags Íslands. Stutt hlé fyrst. Sæl aftur, við erum að tala karlmenn og krabbamein og tilefni auðvitað mottumars. Helgi Pétursson hefur 3 sinnum fengið krabbamein ólíka tegundir en hefur alltaf farið fljótt til læknis og krabbameinið hefur verið fjarlægt. Og Tolli Mortens, hann sagði okkur líka sína sögu, hans krabbamein var fjarlægt í sumar. Og hérna Býttu? Jú, í sumar. Í sumar, já, 2015. Já. Og hann sagði okkur líka, mér varst mjög athyglisvert, Tolli, þú varst að segja okkur frá því að þú ferð á hverju einasta ári til læknisins, heimilislæknisins í svona blóðtékk og bara lætur tékka þig eins og fólk verður með bílinn sinn í skoðun. Já, það einmitt hérna dálítið áhugaverð pæling að þegar við hugsum ökutækið okkar leiðu að kemur gult ljós í mælaborði, þá rokið inn á verkstæði og ef það ekkert ljós þá samt rokið inn á verkstæði en þegar það kemur á okkur sjálfum. Já. Þá ekkert þó að komi rautt að mælaborðið. En þess vegna kannski mottumars mikilvægt fyrirbæri eða hvað, Kristján Oddsson? Það ekki svona tilgangurinn með mottumars að fá einmitt karlmenn til að ræða þetta og vera vakandi? Jú, þetta svona fyrst og fremst árveiksnisátak fyrir krabbamein hjá körlum. Ég held svo þeir hafa komið inn og þá hafa þeir verið mjög fljótir að bregðast við sínum einkennum og ég held að það sé það sem við reynum helst að koma að menn bíði ekki með klár einkenni kannski vikum eða mánuður saman því að þá eru meiri kannski líkur að setja greina þennan sjúkdóm áður en langt gengin og þá það yfirleitt þannig að þá eru batahorfur betri. Og þannig að ef við erum að tala karlmenn og krabbamein, hvað þurfa menn aðalega að hafa í huga að vera vakandi gagnvart? Hvaða einkenni þurfa þeir bara að horfast í augu við að skoða hjá sér núna? Ég held að eins og Eiríkur sagði hérna áðan, einkennin oft lúmsk og oft kannski engin í upphafi. Blóðið það sjá það mjög margir ef það klárt. En svo geta verið mörg önnur lúmsk einkenni sem erfitt að greina. En þá kannski helst hefur orðið eitthvað breyting á heilsu minni sem kannski vekur mig til umhugsunar. Þetta eitthvað sem ég ætti að ræða við þá fagfólk og lækni? Þetta eitthvað sem ég þekki ekki en hann gæti kannski kveikt á? Þetta sé kannski fyrst og fremst það. Já. En hvað með fyrirbyggjandi? Hvað á maður helst að ráðleggja til dæmis ungum karlmönnum til þess að þeir fari svona sem best út úr lífinu? Ég held að það örugglega aldrei hægt að fyrirbyggja öll krabbamein, segi ég. En ég held að spurning hvernig lifir maður, það getur haft ákveðin áhrif. En það náttúrulega fyrst og fremst að reykja ekki að nota tóbak og áfengi helst ekki eða í hófi. Borða skynsamlega og allir þessi lífstíls hluti sem skipta máli en þeir geta aldrei komið í veg fyrir að maður fái krabbamein, það held ég að sé alveg ljóst. En það minnkar hættuna, sem sagt pottet ekki að reykja, drekka í hófi og fjölbreytt fæða. Fjölbreytt fæði, hreyfa sig og reyna að lifa sem heilbrigðustu lífi. Ég held að það skiptir máli. En maður var svolítið ruglaður þegar maður var að lesa fréttablaðið helgina. Ég fekk dálítið misvísandi skilaboð. Það var allt í einu farið að tala að það væri verið að of meðhöndla og svona. Það getur verið þá að karlmenn hugsi, ég ætla ekki að pæla í þessu. Nei, ég held að þeir hafa aðeins komið inn á það. Ég held að sé ákveðin fylgifiskur. Þetta kannski svona róf margra meina. Sumir eru sofandi staðbundin og verða kannski aldrei nokkuð tíma nokkuð. Þetta sjáum við í mörgum krabbameinum, bæði í blöðruhálskirtilskrabbameini, við sjáum þetta í brjóstakrabbameini, en við vitum í raun og veru ekki hvaða mein verða sofandi
og svo spurningin hver vill taka sénsinn af hvaða meini sofandi því að það getur enginn sagt manni hvaða meini sofandi. Já, einmitt, já. Ég held að sé líka bara, ég er bara búin að hugsa það með að við vorum að spjalla saman hérna, það er líka rétt að menn hafi það í huga, sko, þegar þeir eru að velta þessu fyrir sig að það þarf enginn að vita neitt meira þetta. Þetta stendur ekkit á enninn á þér, sko. Þó þú farir til læknis og ræðir málin og jafnvel þó eitthvað komið upp. Þess að ég segi, þú hafður ekki hugmyndum það að við Tolli værum eitthvað í einhverjum svona vanda og þetta þarf enginn að þannig séð vita og ég held að það sé líka svona fyrir okkur strákana, það er líka ágætt að vita það þarf ekki að vera að æpa þetta á Nei, þú ert ekki sjúkdómurinn. Nei. Einmitt. Nei. Já. Og líka bara mikilvægt að átt að sjá því að mikið af einkennum sem að karlar geta verið með frá fagfærum eru oftast vegna góðkynja vandamála þannig að og síðan er þetta með krabbamein í blöðruhálskirtli sem er ekki alveg einfalt mál því að það getur verið algjörlega einkennalaust en það getur verið eins og ég sagði svona róf margra sjúkdóma ef við horfum á heildarhópinn þá er 200 kallar sem að greinast hverju ári sem er stór hópur og 50 er að deyja úr þessum sjúkdómi árlega þannig að þetta fer ekki alveg hljóðlaust en karlar sem betur fyrir margir komnir við aldur þegar þau greinast með meinið og ef að það er staðbundið meðalaldurinn kringum 70 eða 69 ára ef að það er staðbundið þá er ekki víst að það þurfi neitt að koma til neinnar meðferðar af því að menn eru komnir við aldur eða hafa aðra sjúkdóma. Hann er sjaldgæfur fyrir 50. Ef það er mjög sterk ættasaga þá er mælt með að jafnvel menn athugi sig um 40. En alltaf er þetta vangaveltur ef ég greinist með þarna staðbundin krabbamein þá kemur allt eins til greina að svona virka eftirlit við viljum ekki aðhafast að sinni. En aftur við erum að tala gildisræður orð eins og krabbamein og það er vafi að báða bóa, bæði sjúklingsins og læknisins. Er ég örugglega að greina þetta rétt? Get ég sagt það með vissu að það verði ekki barn úr þessu? Þannig að, og þetta meðal annars er ástæðan fyrir því að við erum ekki að mæla með hópleit af þessum krabbameinum sem er mörgum fyrst að vera einkennilegt. Þetta eru margir sem eru að greinast með þessu og það helgast aðalega af þessum þáttum og það helgast af þessum ótta að við séum að greina þá marga karlmenn með sjúkdóm og karlmenn sem þurfi ekki meðferðar við en vegna þessari greiningar mörgum er hættur að hafa komið til þá róttækna meðferðar sem getur haft áhrif á lífsgæði manna og þannig að þá ef þú ætlar að fara í svona hópli þá þarf það að vera nokkuð viss það hver verða þín viðbrögð við ef þú greinir meinið. Þannig að þetta er ekki klárt þarna, það er óvissa. Vonandi er að í framtíðinni getur maður fengið betri forspárgildi til þess að geta skilið sauðin alveg frá höfrunum og sagt haf þú engar áhyggjur, haf þú áhyggjur. Því miður er það ekki þannig. Nei, við erum ekki komið þangað. Já, og svo líka mikilvægt átt að segja því að við sem læknar við erum að tala við einstaklingi rauntíma. Það er mjög erfitt að tala 1000 manns eða 100 mann. Við erum alltaf að eiga við einstakling. Já. Og þannig að þetta verður að vera klæðskera sniðin lausn af þessum einstakling. Já. Þó svo að við getum sagt að það er hérna hópur manna sem hugsanlega sem þarf ekki á þess að halda. Þá er alltaf þessi spurningur hvað mig, segir þessi sem situr fyrir framan. En sko, þannig komum svolítið skýringin á því af því að sumir segja að sé minna gert fyrir karlmenn hjá leitarstöðinu heldur en fyrir konur. Þannig að þannig ertu svolítið búin að varpa ljósa á af hverju þetta er bara miklu flóknara. En það eru góða fréttir það ekki varðandi ristilkrabbameins skoðun hjá ykkur hjá Krabbameinsfélaginu, er það ekki Kristján? Jú, að því leyti það að heilbrigðisyfirvöld hafa ákveðið að hefja undirbúning að skimun fyrir krabbamein í ristli og endaþarmi. Já. Og eins og Eiríkur bendir á það, sko, við alla svona hópleit að þá verður maður alltaf að gæta þess að gagnsemi sé meir en skaðsemin og þetta vegur alltaf á. Þannig að það er mjög mikilvægt þegar það er farið út í svona hópleitir, þannig að maður gerir meira gagn heldur en skaða. En það er stefnt að því að taka upp hópleit gegn ristilkrabbameini á næsta ári. Já. Og vonandi getur orðið að því. Og við hvaða aldur myndi það þá byrja? Hvenær væri maður að kalla þér inn? Í upphafi er reiknað með að verði á aldursbilinu 60 til 69 ára.
Já, bæði konur og karlar. Bæði konur og karlar og síðan vel gengur og kerfið virkar að þá verði sennilega boðið upp á frá milli 50 og 74 ára eins og svona klínískar leiðbeiningar við að mæla með. Já, eins og það er verið að tala að maður að gefa einhverjum í 50 afmælisgjöf ristil krabbameins rannsókn eða sem sagt að fara í svoleiðis gekk þegar maður er 50 ára. Já, sko, þá er maður að skoða hver líkurnar að maður finni eitthvað við 50 ára. Sjúkdómurinn ekkit svo algengur við 50. Það svona 7% ristilkrabbamein sem undir 50. Þetta svona svipað með blöðruhálskirtilskrabbamein. Tíðnin vex með aldri. Þannig að milli 50 og 60 ára eru kannski svona 13% af ristilkrabbameinum í þeim aldurshópi og síðan fer það vaxandi eftir því sem aldurinn eykst eða maður eldist. Þannig að þetta alltaf svona tvíeggjað. En allavega þetta verður væntanlega veruleika í janúar næsta ári, þessi hópleit fyrir bæði kynin. En sko, hefur mikill ávinningur áunnist gagnvart krabbameini á undanförnum árum? Nú veit ég að þið eru með, hjá Krabbameinsfélaginu, þið eru með margs konar ráðgjafaþjónustu, alls konar stuðningshópa. Það fullt af fræðsluefni ýmislegt fyrirbyggjandi og einkenni og annað inn á krabb.is eins og við erum búin að vera að koma inn á. Það er ýmis góð tíðindi, en bara svona almennt, er að nást einhver árangur í þessari baráttu? Því að mottumars hefur verið núna nokkur ár í röð. Já, ég held að það sé, sko, við sjáum það ef við berum saman tímabilinu frá 2005 til 2009 og svo aftur frá 2010 til 2011, þá hefur orðið fækkun á krabbameinum hjá körlum bæði í blöðruháls og í ristli. Þannig að það virðist eins og einhverjum toppi sé náð, en maður þarf alltaf að fara varlega kannski að spá eða fullyrða eitthvað svona stutt tímabil. En þetta allavega ákveðin svona tímamót að tíðnin eða fjölgunin virðist vera virðist einhverju toppi kannski vera náð og við vonum það allavega. Mér finnst það skipta mjög miklu máli í þessu öllu saman að menn kynni sér allar þær upplýsingar sem liggja fyrir. Það líka búið að safna því öllu saman og það feikna mikill fjársjóður fyrir alla að geta gengið að því. Það skiptir mjög miklu máli. Já. Það líka má bæta við að við höfum verið að taka nýjungar í sambandi við meðferð til þess að minnka þá inngrip aðgerða og þá á við bæði krabbamein blöðruhálskirtla og eins þvagblöðru með svokölluðum róbót eða aðgerðaþjarka sem hefur verið hér núna í ár á Landspítalanum og sú innleiðing hefur gengið mjög vel. Við hefum fengið til starfa mjög hæfa einstaklinga sem kunna vel með þetta fara þannig að það skiptir máli líka að svo meðferð sé í boði sé sem að maður komist sem best frá henni. Já. Þannig að þar hafi verið framfæri telji. Þar hafi verið framfæri, já. Og einnig í geislameðferð líka, það eru komin í nákvæmari aðferðir til þess að veita hana. En tíminn okkar búinn. Rétt að lokum, Tolli, ert þú breyttur maður eftir þessa reynslu? Förum við að sjá í málverkunum þínum einhverjar breytingar? Já, þú veist, málverkin eru dagbók, ég breyttur maður. Það engin spurning af innan sem ytra, sko. Já. Og bara í lokin þetta þetta sem þú vart að tala fyrirbyggjandi lífsstíl, taka ábyrgð á lífi sínu sjálfur. Það ábyggilega margt sem viss með því að krabbameini enn óljóst fyrirbrigði. Já. Taka ábyrgð á lífi sínu og treysta lækninum. Come on. Treysta sjálfur sér. Mun eftir að þakka fyrir sig bara. Já, og eiga þetta samtal. Já, algjörlega. Sko. Takk ykkur kærlega fyrir komuna og við minnum á enn og aftur að meira hægt að lesa og sjá inn á krabb.is. En svo vek ég líka athygli á því að alla þætti hér á Hringbraut má horfa á í heild sinni eða klippur úr þáttum á hringbraut.is. Síðan næsta viku liðinni með allt annað efni, verið blessuð og sæl. Takk ykkur fyrir. Fólk með Sirri í boði Erbjörúm.